Yo maté a mi amor con una mentira. 10 años atrás, en las sombras de Girona, le dije a Héctor que Víctor había muerto en un accidente de coche en las carreteras serpenteantes de la Costa Brava. Lo vi romperse como un cristal bajo el peso de esa falsedad, sus ojos azules hundiéndose en un abismo que yo mismo había cavado. Y ahora, en el salón de un palacio renacentista, mis dedos tiemblan sobre el teclado del piano, porque el hombre que toco no es un fantasma, es él, vivo, respirando, y su mirada me acusa sin palabras. La multitud en el recital de la Fundación Víctor López aplaude con esa cortesía falsa de los ricos catalanes, pero yo sé que no aplauden la música. Aplauden el escándalo que se avecina. Héctor, mi Héctor, el que creí perdido para siempre, acaba de entrar por la puerta principal, y su presencia es un puñetazo en el estómago, alto, delgado, con el cabello negro revuelto como en aquellos veranos robados en la Rambla de Girona, pero ahora con arrugas que narran una década de duelo que yo le impuse. Pensé que el dinero lo borraría todo. Millones acumulados en contratos de importación de vinos y olivares en el Emporda, propiedades que se extienden como venas de oro por Cataluña. Pero nada borra el sabor salado de sus labios en la noche del 15 de agosto de 2015, ni el eco de su risa en el puente de las Peixateries Belles. Lo abandoné porque mi familia, esos burgueses de Girona con raíces en la alta sociedad medieval, me juraron que un amor como el nuestro destruiría el legado. ¿Eres un López, Víctor? No un invertido, me espetó mi padre, con su bastón golpeando el suelo de mármol del ayuntamiento. Así que mentí. Inventé una muerte para salvar mi herencia, y en el proceso, maté lo único real en mi vida. Héctor se acerca al piano mientras los últimos acordes de Gadiós de Fauré se desvanecen. Su mano, esa mano que una vez trazó mapas invisibles en mi espalda, roza el borde del instrumento. Víctor, murmura, y su voz es un hilo de seda rasgada. La sala se congela, las copas de cava tintinean en pausa. Yo asiento, incapaz de hablar, porque las palabras se me atascan en la garganta como espinas de olivo. 10 años. 10 años de conciertos en salas oscuras de Barcelona, de amantes fugaces que nunca llenaron el vacío, de noches en que soñaba con su rostro y despertaba sudando en mi mansión solitaria en el Barri Bay. Creí que estabas muerto, dice él, y en esas palabras hay un veneno dulce que me envenena de nuevo. La audiencia finge no oír, pero los murmullos serpentean como el río Onyar en invierno. ¿Ese es el pianista? El que desapareció después de la tragedia. ¿Tragedia? Mi tragedia. La que fabriqué con un telegrama falso y un ataúd vacío enterrado en el cementerio de Mercadal. Héctor se sienta a mi lado en el banco del piano, ignorando el protocolo, y su rodilla roza la mía. Es eléctrico, como la primera vez en el Café Majestic, cuando éramos dos chicos de 25 años robando besos entre sorbos de ensaimada. Pero no hay tiempo para remembranzas. Mi asistente, esa mujer eficiente llamada Marta, irrumpe con una sonrisa tensa. Señor López, el siguiente acto. La corto con un gesto. Déjanos, ordeno, y por primera vez en años, mi voz tiembla. Héctor me mira, y en sus ojos veo el Girona de antaño, las murallas medievales testigos de nuestras promesas, el aroma a pan recién horneado en la calle del Mig, el calor de su cuerpo contra el mío en el sótano de la catedral. ¿Por qué, Víctor? ¿Por qué me dejaste creer que te habían arrancado de mí en una curva de la N2? No respondo. En cambio, mis dedos encuentran las teclas, y toco. No una pieza ensayada, sino fragmentos de nosotros, el vals que bailamos en la fiesta de San Narciso, la melodía que compuse para su cumpleaños en el Parc de la Devesa. Él escucha, inmóvil, y una lágrima traicionera surca su mejilla. La sala, ajena a nuestra guerra privada, comienza a dispersarse hacia el buffet, pero nosotros quedamos atrapados en este limbo de marfil y ébano. Aquella noche, después del recital, lo invito a mi hotel en el Parador de Girona. No es una invitación romántica, es una rendición. Caminamos por las calles empedradas del casco antiguo, el aire cargado del olor a jazmín y río húmedo. Héctor camina a mi lado, callado, pero su silencio es un torrente. Viví en Madrid esos años, confiesa al fin, deteniéndose bajo el arco de San Fernando. Enseñando piano a niños ricos que no sentían nada. Pensé que eras un sueño, Víctor. Un sueño que se estrelló contra un guardarraíl. Lo tomo del brazo, y él no se aparta. Entramos en la suite, con vistas al Onyar iluminado por faroles antiguos. El champán espera en una cubitera, pero ninguno lo toca.
Nos sentamos en el balcón, y las palabras salen como un dique roto. Le cuento todo, la presión de mi padre, el testamento que me desheredaría si no me enderezaba, las noches en que falsifiqué documentos para simular mi muerte y empezar de cero como millonario anónimo. Quería volver por ti, miento a medias. Pero el dinero. Me ató como cadenas. Héctor ríe, amargo. Cadenas de oro, ¿eh? Yo cargaba con un ataúd de plomo. Me describe sus días, el duelo que lo consumió, las terapias en clínicas de Barcelona donde le diagnosticaron depresión crónica, los amantes que usó como parches para un corazón lacerado. Tocaba para no morir, Víctor. Cada nota era un grito que tú no oíste. Nos besamos entonces, con la furia de los traicionados. Sus labios saben a sal y a vino Priorat, y por un momento, somos jóvenes de nuevo, enredados en sábanas de lino en mi apartamento de la calle del Bisbenoya. Pero el amanecer trae la resaca de la verdad. No puedo perdonarte así, dice él, vistiéndose con movimientos precisos. Necesito tiempo. Y tú necesitas confesar. Sale, dejando el eco de la puerta como un acorde menor. Yo me quedo solo, mirando el río que fluye indiferente, y por primera vez, el peso de mis millones se siente como arena movediza. Los días siguientes son un torbellino de rutina fracturada. Dirijo reuniones en mi oficina de l'Eixample de Girona, firmando contratos por millones de euros en exportaciones a Francia, pero mi mente vaga a Héctor. Lo busco en las redes, en los programas de conciertos, nada. Solo rumores en los cafés del centro, donde las lenguas catalanas afiladas cuchichean sobre el pianista fantasma que resucitó al millonario. Mi hermana Clara, esa arpía de ojos grises que administra las viñas familiares, me confronta en el almuerzo dominical en la masía de Púbol. Víctor, ¿qué demonios pasa con ese Héctor? Papá se revolvería en su tumba si supiera que revives escándalos. La miro fijo, sorbiendo el caldo de verduras con un pan crujiente que sabe a ceniza. Papá ya está muerto, Clara. Y yo también lo estuve, por su culpa. Ella palidece, pero no retrocede. Eres un López. Nuestro nombre significa algo en esta ciudad. ¿Vas a tirarlo por un capricho de juventud? Capricho. La palabra me quema. Héctor no fue un capricho, fue el pulso que aceleraba mi sangre en las procesiones de Semana Santa, cuando nos escapábamos a los jardines del Palacio de los Reyes de Aragón. Esa noche, solo en mi ático con vistas a las murallas, abro una botella de Clos Mogador y llamo a Marta. Encuéntralo, ordeno. Encuéntrame a Héctor. Ella, eficiente como siempre, regresa al amanecer con una dirección, un modesto piso en el barrio de Eixample, cerca del mercado del Lleó. No duermo. En cambio, repaso fotos antiguas en mi teléfono, nosotros en la playa de Tossa de Mar, su cabeza en mi regazo mientras el sol se ponía sobre el Mediterráneo. Éramos libres entonces, dos almas enredadas en el tapiz de Girona, ignorando las miradas torcidas de los vecinos devotos. Al día siguiente, voy a su puerta. Toco el timbre con el corazón en la garganta. Él abre, despeinado, con una camisa blanca manchada de tinta de partituras. Víctor, suspira, no invitándome a pasar. No es un buen momento. Pero entro de todos modos, empujado por una fuerza mayor que la cortesía. El piso es un caos ordenado, pianos desmontados, hojas de música apiladas como murallas contra el mundo, un gato siamés que me observa con desdén desde el sofá. ¿Por qué viniste?, pregunta, sirviéndome un café negro y fuerte, como los que tomábamos en el bar del Carlitos. Me siento en una silla coja, y las palabras brotan, porque te debo la verdad. Toda. Le cuento de la noche en que mi padre me arrastró a un terapeuta en Barcelona, un charlatán que prometía curar mi orientación con sesiones de electroshocks disfrazados de hipnosis. Elegí la mentira para sobrevivir, confieso. Pero sobrevivir sin ti es peor que la muerte. Héctor escucha, inmóvil, sus dedos tamborileando un ritmo nervioso en la mesa. Al final, dice, sobreviví yo también. En Madrid, conocí a un hombre, Javier. Me ayudó a tocar de nuevo. Pero nunca lo amé como a ti. Javier. El nombre es una daga. ¿Y ahora?, pregunto, voz ronca. Él se encoge de hombros. Ahora toco en bodas y funerales. Gano lo justo para no mendigar. Tú, en cambio, construiste un imperio sobre mi tumba.
El silencio se estira como una cuerda de violín a punto de romperse. Lo beso entonces, impulsivo, y él responde con una pasión que duele. Caemos en su cama estrecha, cuerpos recordando caminos olvidados. Sus manos en mi piel son mapas de cicatrices emocionales, y por horas, el mundo se reduce a jadeos y susurros en catalán antiguo. Te estimo, murmura él contra mi cuello. Te quiero. Pero al amanecer, la realidad regresa como una resaca. No podemos fingir que no pasó, dice, fumando un cigarrillo en la ventana, el humo danzando con la luz matutina. Tu mundo es de yates en Palamós y cenas en el Sellé de Can Roca. El mío es de facturas pendientes y recuerdos que sangran. Tiene razón. Mi vida es un castillo de naipes dorados, pero frágil. Lo dejo allí, prometiendo volver, pero en el coche de camino a la oficina, lloro por primera vez en una década. Lágrimas calientes que nublan el parabrisas, mientras Girona despierta con su bullicio indiferente. La semana transcurre en un limbo de llamadas ignoradas y mensajes sin respuesta. Invierto en un nuevo viñedo en el Priorat, pero cada contrato firmado me recuerda el testamento de mi padre: solo heredarás si perpetúas el linaje. ¿Linaje? Una palabra que apesta a hipocresía medieval. Clara me advierte en una cena familiar: si insistes en esto, Víctor, perderás todo. La miro a los ojos, fríos como el acero de las espadas en el Museo de Historia de Girona. Tal vez eso sea lo que necesito. Finalmente, Héctor accede a verme. En el Café de la Paix, bajo los arcos góticos del centro, nos encontramos. Él llega con un ramo de flores silvestres, recogidas en los caminos del Montseny. No son rosas de invernadero, dice, sonriendo por primera vez. Hablamos durante horas, de los cambios en la ciudad, de cómo el turismo ha invadido las plazas donde nos besábamos a escondidas, de sueños postergados. Quiero componer una ópera, confiesa. Sobre amores que mueren y renacen. Yo asiento, prometiendo financiación. Haré que sea real. Pero la sombra de la mentira persiste. En la noche, en mi cama quínsice, él se revuelve inquieto. Sueño contigo muriendo una y otra vez, admite. Despierta gritando tu nombre. Lo abrazo, pero mis brazos se sienten como barrotes. Mañana, un artículo en La Vanguardia: el millonario López y el pianista misterioso, reencuentro o escándalo. Los flashes de los paparazzi nos persiguen en la calle Forca, y Héctor se tensa. Esto es tu mundo, Víctor. No el mío. Decido actuar. Organizo una cena privada en el castillo de Peratallada, con vistas a los viñedos plateados bajo la luna. Allí, con velas parpadeando como estrellas caídas, le propongo: ven conmigo. Deja Girona, deja el pasado. Construyamos algo nuevo en Barcelona. Él duda, sus ojos reflejando el fuego. ¿Y tu familia? Tu legado. Que se jodan, respondo, y es la primera vez que lo digo en voz alta. Nos amamos allí, en la terraza de piedra, con el viento susurrando secretos antiguos. Pero el pasado no se rinde fácil. Al día siguiente, recibo una llamada de mi abogado: Clara ha iniciado acciones para disputar mi control de la empresa, alegando inestabilidad emocional. ¿Inestabilidad? Code para maricón resucitado. Héctor, al enterarse, empaqueta sus cosas. No seré la causa de tu ruina, dice. Lo detengo en la puerta, desesperado. Eres mi salvación. Pero él se va, dejando solo una partitura inacabada sobre la mesa, notas que gritan traición y anhelo. Sola en mi mansión, bebo hasta el olvido, y el alcohol trae visiones: Héctor tocando en una sala vacía, yo enterrado en un ataúd de mentiras. Al amanecer, juro cambiar. Llamo a un terapeuta en Barcelona, uno que no juzga. Necesito confesar, digo. Y así comienza mi propia resurrección. La terapia es un laberinto de palabras afiladas. El doctor Ruiz, con su acento andaluz suavizado por años en Cataluña, me obliga a desenterrar huesos que creí enterrados bajo los olivos del Emporda. Víctor, la mentira no fue solo a Héctor. Fue a ti mismo, dice en nuestra segunda sesión, en un consultorio minimalista con vistas al Park Güell. Asiento, pero el nudo en el pecho se aprieta. Le cuento de mi infancia en Girona, veranos en la Costa Brava, donde mi padre me enseñaba a remar en el mar mientras me sermoneaba sobre ser hombre.
Los López no flaquean, repetía, su voz como el graznido de las gaviotas. Héctor, en cambio, era mi flaqueza gloriosa. Lo conocí en la Universidad de Girona, en una clase de literatura catalana. Él, estudiante de música, se colaba para oír a los profesores recitar versos de Verdaguer. Nuestros ojos se cruzaron sobre un ejemplar de L. Atlántida, y fue como si el poema cobrara vida, un amor épico, prohibido. Nuestras primeras citas fueron robadas, besos en el claustro de la universidad, manos entrelazadas en el cine de la calle Santa Clara viendo películas de Almodóvar que nos hacían sentir menos solos. Pero el idilio se quebró con la muerte de mi madre. Cáncer de pulmón, rápido y cruel, en el hospital de Salt. En el funeral, mi padre me miró con ojos rojos: ahora eres el hombre de la casa, Víctor. No me falles. Fallar significaba amar a Héctor. Así que planeé la huida, falsifiqué el accidente, pagué a un contacto en la policía local para que el informe llegara a los oídos de todos. Héctor recibió la noticia en una carta, con detalles gráficos que aún me persiguen: Víctor López, fallecido en colisión frontal. ¿Sin sufrimiento? En la terapia, lloro por primera vez delante de Ruiz. Lo vi destruido en el entierro. Se quedó de pie bajo la lluvia, sin paraguas, como si quisiera ahogarse conmigo. El doctor asiente. ¿Y tú, qué sentiste? Culpa y libertad falsa. Esa libertad me llevó a París primero, donde reinventé mi identidad como importador de arte, luego de vuelta a España, acumulando riqueza como armadura. Pero la armadura pesa, y ahora se agrieta. Mientras tanto, busco a Héctor. Lo encuentro en un recital benéfico en el auditorio de Girona, tocando Rachmaninoff con dedos que vuelan como pájaros heridos. Me siento en la última fila, anónimo bajo un sombrero. Su música es un lamento, acordes que desgarran el alma, pausas que sangran silencio. Al final, aplaudo con fuerza, y él me ve. Nuestros ojos se encuentran en la penumbra, y es una promesa muda. Lo espero fuera, bajo las luces del paseo de la dehesa. No puedo huir de ti, dice, acercándose con el abrigo raído sobre los hombros. Caminamos hacia el río, donde los colores de las casas se reflejan como un caleidoscopio. Pero necesito que luches, Víctor. No por mí, sino por nosotros. Le cuento de la terapia, de las noches en vela planeando una vida juntos. Venderé la empresa si es necesario. Empezaremos de cero, en cualquier sitio. ¿Ibiza? ¿O en un pueblo perdido en el delta del Ebro? Él ríe, suave. Girona nos vio nacer. Dejémosla ser testigo. Esa noche, en su piso, hacemos el amor con lentitud, explorando cuerpos cambiados por el tiempo, estrías de estrés en mi abdomen, cicatrices de caídas en sus manos. Susurramos planes, un estudio de música en el Barri Sines, conciertos conjuntos donde yo financie y él componga. Pero el sueño trae pesadillas, Clara irrumpiendo con papeles legales, mi padre resucitado escupiéndome maldiciones. Despierto sudando, y Héctor me calma con una nana improvisada al piano. SHH, amor. El pasado es solo eco. Pero el eco resuena fuerte al día siguiente. En la oficina, mi abogado confirma: Clara ha reunido accionistas descontentos, alegando mi relación escandalosa como motivo para una moción de destitución. Es homofobia disfrazada de negocios, gruño. Lucha, entonces, responde él. Organizo una rueda de prensa, Víctor López anuncia su salida del armario, y con ella, una fundación para derechos LGBT en Cataluña. El anuncio estalla como una bomba. La Vanguardia titula: El heredero de los López, mi amor es Héctor, y no me avergüenzo. Las redes arden, mensajes de apoyo de Barcelona Pride mezclados con insultos anónimos de foros conservadores. Héctor me llama, voz temblorosa: estás loco. Pero orgulloso. Nos encontramos en el jardín de los capuchinos, sentados en un banco de piedra, comiendo sucsos de crema que gotean azúcar. Ahora soy yo el que te ata, bromeo. Él niega con la cabeza. Somos libres, Víctor. ¿Por fin? Pero la libertad tiene precio. Clara me confronta en la masía familiar, rodeados de retratos ancestrales que nos miran con desdén. Has destruido todo, si sea, blandiendo documentos. Papá te desheredaría si viviera. Papá era un tirano, replicó.
Y tú, su eco. La discusión escala, platos rotos, gritos que reverberan en las vigas de madera. Al final, firmo la cesión parcial de acciones, pero retengo control suficiente para sobrevivir. Salgo de allí con el corazón latiendo fuerte, y conduzco directo a Héctor. Lo hice, anuncio, irrumpiendo en su ensayo. Él deja caer el metrónomo, y nos abrazamos en medio del desorden de partituras. Esa noche, componemos juntos, yo tarareo melodías, él las plasma en papel pautado. Es catarsis, un puente sobre el abismo de 10 años. Pero en la quietud, Héctor confiesa, aún duele, Víctor. Cada nota que toco lleva tu muerte. Lo beso, prometiendo, la borraré, nota a nota. Los meses siguientes son un renacer caótico. La fundación crece, talleres en escuelas de Girona para combatir el bullying, conciertos benéficos en la catedral con artistas queer de toda España. Héctor y yo nos mudamos a una casa en las afueras, con un jardín que da al Ter, donde plantamos olivos como símbolo de raíces profundas. Las mañanas son de café y sexo perezoso, las tardes, de trabajo compartido. Pero las sombras persisten, noches en que él se despierta gritando, o yo recibo cartas anónimas con cruces quemadas en el sobre. Una de esas noches, después de un recital en el Teatre Municipal, volvemos a casa ebrios de aplausos y cava. Hacemos el amor en el suelo del salón, riendo entre gemidos. Esto es lo que merecíamos, murmura él. Sí, pienso. Pero el destino, caprichoso como un flamenco andaluz, tiene otros planes. El escándalo de la fundación atrae aliados inesperados y enemigos feroces. Un activista de Barcelona, un tipo fornido llamado Marc con tatuajes de banderas arcoíris, se une a nuestro consejo. Girona necesita esto, dice en nuestra primera reunión, en una sala alquilada cerca del ayuntamiento. Cataluña es progresista en papel, pero en los pueblos, los maricones aún se esconden. Héctor asiente, compartiendo anécdotas de su juventud, palizas en el baño del instituto, sermones del cura local sobre pecados contra natura. Yo escucho, y el orgullo se mezcla con rabia. Mi propia historia sale a flote, la vez que mi padre me pilló con un chico en la playa de Roses y me dio una paliza que dejó moretones por semanas. ¿Te endurecerás?, justificó. Endurecerme significó enterrar a Héctor vivo. Ahora, en estas reuniones, expongo mi mentira como una confesión pública. Mentí por miedo, y pagué con soledad, digo. Los ojos de Marc brillan, eso es oro para la campaña. La campaña, un documental sobre amores LGBT en Girona antigua, desde los trovadores medievales hasta nosotros. Filmamos en locaciones icónicas, el Bani Sarabs, donde los vapores ocultaban besos prohibidos, el Cal Jueu, eco de persecuciones pasadas. Héctor toca la banda sonora, sus dedos danzando sobre un piano digital en el set. Esto es sanación, me dice una noche, después de una toma agotadora. Pero sanar duele. En una escena, recreamos el entierro, yo en un ataúd de utilería, el de luto. Lágrimas reales brotan, y el director grita al corte, pero el corte no para el flujo. Clara no se rinde. Envía emisarios, primos lejanos que me suplican volver al buen camino. Ignoro las llamadas, pero una tarde, ella aparece en la puerta de la fundación, elegante en su traje de chaqueta, el cabello recogido en un moño severo. Hablemos, Víctor, dice, voz helada. La invito a pasar, y nos sentamos en la sala de juntas, con vistas a la plaza del Vi. Has convertido nuestro nombre en sinónimo de sodomía, acusa. Y tú lo has convertido en sinónimo de odio, replico. La confrontación es un duelo verbal, ella evoca el legado de abuelos que lucharon en la guerra civil, y yo, la hipocresía de una familia que ignora sus propios secretos, el rumor de un tío abuelo que vivió con su amigo en un chalet de Blanes. Al final, Clara rompe, te odio por hacerme cuestionar todo. Sale temblando, y yo me quedo con una victoria pírrica. Héctor me encuentra después, en el puente de Isabel II, fumando un cigarrillo prohibido. Déjala ir, aconseja. Como yo te dejé ir a ti. Pero soltar es difícil. Esa semana, un sabotaje, pintadas homófobas en la fachada de la fundación, maricones al infierno. La policía investiga, pero es un chico local, hijo de un accionista descontento. Lo enfrentamos en el juicio, Héctor testificando con voz firme, el odio mata más que las mentiras. El veredicto es multa y disculpa pública, pero el daño está hecho.
Noches de insomnio, donde Héctor toca baladas tristes hasta el alba, y yo bebo para ahogar la culpa renovada. Buscamos refugio en un viaje a la Costa Brava. Alquilamos una cala privada en Cadaqués, donde Dalí pintó sueños imposibles. Nadamos desnudos en aguas turquesas, cuerpos entrelazados bajo el sol implacable. Aquí empezó todo, recuerda Héctor, tumbado en la arena, trazando círculos en mi pecho. Mentira, empezó en Girona, pero este lugar cura. Hacemos picnics con jamón de Teruel y queso de Cabrales, follamos en las rocas al atardecer, riendo de las olas que nos salpican. Podríamos vivir así, propongo. Él niega, no huyendo. Luchando. De vuelta, el documental avanza. Entrevistas con parejas queer de Girona, una lesbiana dueña de una librería en la calle del Rey, un trans que trabaja en el ayuntamiento. Sus historias entretejen la nuestra, un tapiz de resiliencia. Pero en una proyección privada, Héctor se quiebra. Ve la escena del entierro y sale corriendo al baño, vomitando bilis y recuerdos. Lo sigo, lo abrazo en el suelo frío. Sigue doliendo, solloza. Como si te hubiera perdido ayer. Lo recuperarás todo, juro. Empezando por mí. La prensa nos adora ahora, portadas en el periódico con fotos nuestras caminando de la mano por la Rambla. La pareja que resucitó el amor en Girona. Pero la fama trae acosadores, un examante de Héctor, Javier, escribe cartas venenosas desde Madrid. Te robó de mí, acusa. Héctor las quema, pero el humo deja un regusto amargo. Javier fue un puente, no un amor, explica. Tú eres el hogar. En la intimidad, exploramos límites. Una noche, atado a la cama con corbatas de seda, Héctor me domina, susurros en catalán que me erizan la piel, mordiscos que marcan territorio. Eres mío, gruñe. Y lo soy. Pero al revés, en mañanas tiernas, soy yo quien lo cuida, desayunos en la cama con croissants calientes, masajes en hombros tensos por horas de ensayo. Somos yin y yang, trauma y bálsamo. Sin embargo, la Vic CHAM regresa con una carta de mi abogado. Clara demanda la propiedad familiar, alegando fraude en mi muerte. El juicio se avecina, un circo en los tribunales de Girona. Héctor me apoya, enfréntalo. ¿Cómo enfrentaste la mentira? Preparamos testigos, amigos de la universidad que juran nuestra relación, documentos falsificados que ahora expongo como prueba de mi cobardía. El día del juicio, entro al Palacio de Justicia con Héctor de la mano. Los flashes ciegan, pero su palma sudada es ancla. Clara testifica primero, voz quebrada, mi hermano nos abandonó. Miento no, respondo desde el estrado, os abandoné el odio. El juez, un hombre mayor con ojos sabios, dicta, la verdad libera. La propiedad se divide equitativamente. Clara sale derrotada, pero me lanza una mirada que promete más tormentas. Esa noche, celebramos en un restaurante escondido en el Barry Bay, paella de mariscos humeante, vino de la casa que sabe a victoria. Héctor brinda, por las mentiras que mueren. Nos emborrachamos, bailamos un sardana improvisada en la plaza, riendo hasta las lágrimas. Pero en casa, el clímax emocional estalla, te perdono, dice él, y llora contra mi pecho. Es el turning point, el perdón no borra, pero aligera. El perdón de Héctor es un bálsamo, pero las heridas supuran. En las semanas siguientes, la Fundación florece, donaciones de empresarios progresistas de Barcelona, talleres llenos de jóvenes con ojos asustados que encuentran voz en nuestras historias. Héctor compone la banda sonora del documental, una sinfonía titulada Resurrecció, con movimientos que narran muerte, duelo y renacer. La estreno en el Festival de Cine de Girona, en el Teatro Municipal abarrotado. Él toca en vivo, yo en primera fila, corazón hinchado de orgullo. La ovación es ensordecedora, pero después, en el after party en el Hotel Nord, un hombre se acerca, Javier, el ex de Héctor, con una sonrisa torcida y un traje barato. Bonito show, dice, ojos fijos en Héctor. Pero él era mío primero. La tensión es palpable, Héctor se pone rígido a mi lado. Eso fue pasado, responde. Javier ríe, pasado que duele. Se va, pero su sombra ligera. Esa noche, discutimos por primera vez. Deberías haberlo bloqueado hace años, acuso, celoso. Héctor suspira, no puedes borrar el dolor ajeno, Víctor.
Como no borre el tuyo. Tiene razón, pero el veneno se filtra. Mañanas tensas, silencios en el desayuno donde el croissant sabe a cartón. Busco consuelo en el trabajo, expando la fundación a Figueres, contrata a Marc como director ejecutivo. Pero el vacío crece. Clara, sorprendentemente, contacta. Una llamada a medianoche, necesito verte. Nos encontramos en un café neutral, la pastelería Mauri, con sus vitrinas de ensalmadas tentadoras. Ella parece envejecida, arrugas profundas como surcos en viñedo seco. Perdí el juicio, pero gané perspectiva, admite. Papá nos rompió a todos. Hablamos por horas, de madre, de infancia compartida en la Masía, de cómo el legado nos asfixió. Al final, ofrece una tregua, usa mi parte de las viñas para la fundación. Lágrimas mutuas, un abrazo torpe. Es hearing parcial, pero real. Héctor lo celebra conmigo, cena romántica en el balcón del Mediterráneo, con vistas al puerto de Palamos. Vino rosado, langosta a la plancha, sus pies rozando los míos bajo la mesa. Estás cambiando, dice. Nosotros estamos cambiando. Hacemos el amor en el Hotel Boutique, cuerpos sincronizados como una fuga de Bach. Pero al amanecer, él confiesa, Javier me escribió. Quiere reunirse. El estómago se me revuelve. ¿Por qué? ¿Cierre? ¿Como tú conmigo? Lo dejo ir, pero la ansiedad me carcome. Paso el día en una reunión en Barcelona, negociando patrocinios con una galería de arte queer. Regreso exhausto, y lo encuentro en casa, pálido, con una carta arrugada en la mano. Me amenazó, murmura. Dijo que revelaría secretos, si no lo veía. ¿Secretos, nuestro pasado? ¿Algo peor? Llamo a la policía, pero es vago, solo palabras. Esa noche, vigilamos la puerta, armas invisibles de miedo. El encuentro con Javier es en un bar de mala muerte en el Raval, pero yo insisto en acompañar. Somos tres en una mesa pegajosa, cerveza agria en vasos empañados. Javier es un espectro, delgado, ojos hundidos, contando cómo Héctor lo dejó por fantasmas. Tú eres el fantasma, le espeta Héctor. La discusión escala, Javier arroja la cerveza, salpicándonos. Salimos corriendo, riendo nerviosos en la noche barcelonesa. Fin del capítulo, declara Héctor. Pero el capítulo deja manchas. La presión acumulada explota en el Turning Point. Durante un ensayo para la ópera de Héctor, un proyecto ambicioso sobre amores prohibidos en la Girona medieval, colapso. En medio de un acorde, mi visión se nubla, el pecho aprieta como en un torno. Cae el telón metafórico, soy llevado al hospital de Girona, diagnóstico, ataque de pánico agudo, raíz en estrés postraumático no resuelto. Héctor vela mi cama, mano en la mía. Sobreviviste a tu propia muerte, bromea cuando despierto. Sobrevive a esto. La hospitalización es un paréntesis forzado. Días de infusiones y conversaciones con Ruiz vía Zoom. La verdad duele, pero la negación mata, dice. Héctor trae su portátil, y componemos en la habitación estéril, melodías que fluyen como suero en vena. Clara visita, trayendo flores silvestres. No mueras de verdad esta vez, susurra, y reímos, un puente frágil pero sólido. Alta en una semana, regreso cambiado. Vendo propiedades innecesarias, simplifico, la mansión por un piso modesto en el centro, el yate por donaciones. Héctor y yo adoptamos un ritual, caminatas nocturnas por las murallas, hablando de miedos. Mi mayor miedo es perderte de nuevo, confiesa. El mío es no merecerte, respondo. Esos momentos tejen intimidad profunda, sexo que trasciende lo físico, exploraciones lentas, vulnerables, donde lágrimas se mezclan con sudor. Pero el clímax se gesta en silencio. Javier, no conforme, filtra en secretos, fotos antiguas de Héctor con él, insinuando infidelidad. Las redes estallan, el millonario cuckold. Duele, pero Héctor lo enfrenta en un post, el pasado no define el presente. Víctor es mi ahora. Yo respaldo, live en Instagram, contando la mentira original, el dolor, el amor. Somos humanos, rotos y enteros. La respuesta es abrumadora, apoyo masivo, pero también hate. Un grupo de ultraderechistas protestan frente a la fundación, cruces y gritos.
La policía dispersa, pero el miedo queda. Esa noche, en casa, Héctor tiembla, no puedo más. Es el fondo, toca el piano con furia, teclas golpeadas como puños, hasta que las cuerdas parecen romperse. Se derrumba, sollozando, creí que te había perdido para siempre. Ahora temo perdernos por el mundo. Lo abrazo, y en ese abrazo nace la resolución. No huiremos, juro. Lucharemos. Llamamos a Mark, planeamos contraprotestas, flashmobs de baile queer en la plaza, conciertos solidarios. Pero internamente, el turning point es Héctor aceptando su rabia, te odié, Víctor. Pero el odio me mataba. Es liberación, cruda y sangrienta. El clímax llega no con fanfarrias, sino con una quietud ensordecedora. Es una tarde de otoño en Girona, hojas ocres cayendo como confeti melancólico sobre el onyar. Héctor y yo caminamos hacia el puente de las Peixateries Bellés, el mismo donde nos juramos amor eterno hace 15 años. El aire huele a castañas asadas de los vendedores ambulantes, y el sol filtra rayos dorados entre nubes grises. Aquí empezó, dice él, deteniéndose en el centro del puente, manos en la barandilla de hierro forjado. Yo asiento, el corazón latiendo como un tambor de procesión. Y aquí termina la mentira. Sacó un sobre del bolsillo, papeles notariales, la cesión total de mi herencia a la fundación. No más cadenas, explicó. Sus ojos se abren, ¿todo? Víctor, eso es. Libertad, interrumpo. Para nosotros, para los que vengan. Él me mira, y en esa mirada hay un torbellino, gratitud, incredulidad, amor puro. Pero el clímax no es solo mío. Héctor saca su propio sobre, una partitura terminada, el pont de L. Amor, dedicada a mí. La ópera, anuncia. Estrenamos en el Liceu el próximo año. Con tu historia dentro. Lágrimas brotan, nos besamos allí, público indiferente pasando con bolsas de compra. Es catarsis, decir lo no dicho, rechazar el sacrificio pasado. Nunca más mentiré, juro. Nunca más callaré, responde él. La noticia se filtra, López dona imperio a causa LGBT. Clara llama, no con rabia, sino resignación, eres un idiota noble. Reímos, y por primera vez, compartimos un café sin espinas. Javier, silenciado por la publicidad del documental donde su rol es expuesto como puente, no traición, se disculpa en una carta, envidie tu luz. Héctor la quema, pero guarda las cenizas como recordatorio. La vida post-clímax es un flujo sereno con remolinos. La fundación se expande, centros en Tarragona y Lleida, becas para artistas queer. Héctor ensaya para el estreno, yo gestiono logística, pero nuestras noches son sagradas, cenas caseras con butifarra y monjetes, sexo que evoluciona a ternura profunda, donde exploramos almas más que cuerpos. ¿Sientes mi miedo?, pregunta una vez, mi cabeza en su regazo. Sí. Y lo beso, respondo. Pero la sanación trae precios. Vendiendo la mansión, desentierro cajas, fotos de mi muerte, cartas de Héctor al vacío. Lloro leyéndolas, vuelve, amor. El piano llora sin ti. Las quemamos juntos en el jardín, humo subiendo como oraciones. Clara paga su parte, aislamiento social en círculos conservadores, pero encuentra consuelo en terapia propia. El legado no era el dinero, me dice. Era el perdón. Héctor enfrenta su propio precio, pesadillas recurrentes, pero ahora las compartimos, hablando hasta el alba. Un terapeuta conjunto en Barcelona nos une más, sesiones donde roleamos el pasado, gritando verdades catárticas. Me mataste, actúa él. Y renací por ti, replico. Risas después, liberadoras. El estreno de El pont de L. Amor es el pico de Lucao Trao. En el Gran Teatre del Liceu, Barcelona resplandece, focos dorados, orquesta afinando, público en smoking y sedas. Héctor dirige desde el foso, yo en palco, corazón en la garganta. La ópera narra nuestra historia velada, un joven miente por honor familiar, pierde al amado, regresa transformado. Ararías desgarradoras, coros que elevan el alma. Al final, ovación de pie, lágrimas colectivas. Después, fiesta en el Hotel Majestic, cava fluyendo, abrazos de celebridades. Pero nosotros escapamos temprano,
conduciendo de vuelta a Girona bajo estrellas indiferentes. En casa, follamos con urgencia celebratoria, cuerpos sudados en sábanas revueltas. Lo logramos, jadea él. Sí. No victoria grandiosa, sino vida auténtica. Los meses se deslizan, rutinas de mercado en el Mercat del Lleó, compras de domingo, viajes a Madrid para conferencias, donde Héctor toca y yo hablo de resiliencia. Javier reaparece como aliado, se une a la fundación, su historia enriqueciendo el tapiz. Perdón es cadena rota, dice. Pero no todo es idílico. Discusiones menores, yo queriendo expandir demasiado, el anclado en lo simple. No repitas el error del dinero, advierte. Escucho, aprendo. Físicamente, envejecemos, canas en mi sien, arrugas en sus ojos de risa. Pero el sexo se profundiza, mañanas de caricias perezosas, noches de pasión renovada. Clara nos visita para Navidad, cena en nuestra casa, con turrón y polvorones. Conversaciones torpes al principio, fluidas después. Siento el daño, dice ella. Y yo el tuyo, respondo. Es cierre, no perfecto, pero suficiente. Héctor compone más, piezas para piano solo que capturan matices de duelo. Yo escribo Memorias, muerto vivo, un libro que se convierte en bestseller catalán. Juntos, mentorizamos jóvenes, un chico de 18 años, aterrorizado por su salida del closet, encuentra valor en nuestras historias. El TRG de los villanos es sutil, mi padre, en memoria, desmitificado, Clara, redimida pero sola, Javier, humilde en su redención. Nosotros no ganamos, existimos, plenos. El año nuevo trae nieve inusual a Girona, un manto blanco que suaviza las aristas de las murallas. Caminamos por el Parc de la Devesa, botas crujiendo, aliento visible en el frío. Héctor lleva guantes tejidos por una voluntaria de la fundación, yo un bufanda que huele a su colonia. Mira, dice, señalando un cuervo posado en una rama desnuda. Como nosotros, sobreviviendo inviernos. La vida es eso ahora, supervivencia gozosa. La fundación celebra su primer aniversario con un festival en la Plaza del Mercadal, escenarios con drag queens de Barcelona, poetas recitando Ausias Mart con twist queer, puestos de churros y horchata. Héctor toca el cierre, una improvisación que funde flamenco y clásica, y la multitud baila, un mar de colores bajo confeti arcoíris. Yo observo desde el lado, orgullo hinchado. ¿Un periodista me entrevista, arrepentimientos? Sonrío, solo de no haber sido valiente antes. Héctor se une después, mano en mi cintura. ¿Y ahora?, pregunta el micrófono. Ahora, vivo. Pero la DEAN persiste en detalles cotidianos. Mañanas donde él toca escalas mientras yo preparo café, el aroma mezclándose con notas ascendentes. Tardes de siesta en el sofá, cuerpos enredados, el gato ronroneando en nuestros pies. Noches de cine en el Verdi, manos entrelazadas durante películas de Pedro Almodóvar que nos hacen llorar y reír. Viajamos a Andorra por capricho, esquí torpe en pistas blancas, cenas de fondue con vino especiado. Allí, en una cabaña de madera, Héctor me propone matrimonio informal, anillos de plata comprados en un mercado de Girona, votos susurrados al fuego crepitante. Por siempre, en esta vida y las que vengan. No es legal, aún no en todos los rincones de nuestras almas, pero es nuestro. Clara se integra, nos invita a la masía para Pascua, donde planta un olivo en honor a madre. Raíces nuevas, dice. Conversamos hasta tarde, vino de la casa fluyendo, y por primera vez, siento familia real. Desafíos menores salpican, un donante retracta por presión familiar, un joven en crisis que intentamos salvar pero pierde ante el odio interno. Duele, pero nos fortalece. No salvamos a todos, dice Héctor, tras una noche de vigilia. Pero salvamos algo. Físicamente, exploramos más, un taller de tantra en Barcelona, donde aprendemos a unir cuerpos y espíritus en éxtasis prolongado. Sexo que trasciende, volviéndose ritual, velas, aceites, susurros que invocan dioses paganos del Mediterráneo. El cierre del documental se estrena en TV3, ratings estratosféricos. Llamadas de Hollywood, pero rechazamos, nuestra historia es de aquí, dice Héctor. En su lugar, expandimos local, un refugio para víctimas de homofobia en el antiguo convento de San Domènec. Una primavera, plantamos un jardín memorial en el río,
Flores por amores perdidos, un banco con placa, por Víctor y Héctor, el amor resucita. Sentados allí, años después, con arrugas compartidas y manos entrelazadas, reflexiono. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en el final, no hay final, solo un acorde sostenido, vibrando en el aire de Girona. Y si alguien pregunta al final, ¿fue amor o locura? Respondo con una sonrisa, ¿y cuál es la diferencia?